Chwng oro chonglaikha, swnglaikha, President no, Executive Committee, atani Executive Committee khalaikha President eba chwng Chairman phano hinmano oro, jehetu omo kaisa industry hai, hwnkhe aro abo President no chongkha chwng Gautam Debbarma, hwnkhe Vice Chairman wngkha Sorot Reang, tei khoroksa Vice President wngkha, Vice President khoroknwi, tei khoroksa wngkha Komol Koloi, General Secretary Rakesh Debbarma, Assistant Secretary Sormili Debbarma, Treasurer Usha Debbarma, Deputy Secretary Lemon Debbarma, tabuk khe abono karwi chini teibo members chwng district wise o bagmani tongo. Ayani phaisingtwi North Tripura simi chengano, North Tripura o tongo Baidoram Reang, Unakoti tongo Bimal Singh Debbarma, Dholai ni chwng tabuk empty narwkho, chwng aroni actually concern namyakho abagwi, hwnkhe Khowai ni tongo Bimal Debbarma, Sodor ni tongo Hemanto Debbarma, Sipaijala ni tongo Sujoy Debbarma, Gumoti ni tongo Bijoy Jamatia, South ni tongo Helenjoy Reang. Abono karwi General Member Biswanath Debbarma, Milton Debbarma, Deba Kumar Jamatia, Rumi Murasing, Odiraj Debbarma, Mrinal Kanti Debbarma. O 21 no twi chini executive member.